Thoi ka hajot to no tabok hingke sung sakla ang ke sul phai tonglayo gari kalen ta bus gari tolable tokte kaini sakawle butoi tama usabe pasti nokhore thangwale Kisidik ta hingrodi Sampai kalau langsung di tanah di punya kolam nah. Nah ya sekolah apa? Hindi. Hei, katanya. Begini sama hindi. Hah? Enggak. Ya harus rodi nunggu di pinggirnya loh na rodi dah ăn sữa cay thì tốt 완전 서로로 가겠다. 신 보러 오면 가야. 완전 서로로 가. Tabok hokhe saklani baba thaisuk pai tufimano thaisuk kisa helai sakra hisai tumani sakla trok hokhe thubaija aslab sa thujakta isulni phai tiro tokroi mairok charoi thurosa geboni bai hingkeblano sok phaya ko school thangmani ge tabok thaisuk helai ui sakra hisamani ang mukhini bising ta matma thokjak nirono saikna rograna thaiplok bo thokjago gete thaisuk hingkhe thokjak sokla ha gete thokjakya hingkhe ta thaisrem bo haino thokjakya botrona lopsangya hingkhe thentroi bo thokjakya gete jolpui rokle gokhoi maron khe to thokjakya mwkhoi rok sai a tule passe sai a umrong thokjago do kotoi no hingke besibak thokjago golab jamun hingkhe rasgulla hingkhe jerabi angkhe jerabi hango jalebi ta bono jerabi hango bono thokjago nang daso kha naithok hamle boses kerma nahale pa amo tamba siudena kharif season bile hani bingale khetobo poloksa ali matmas kuma soijak mam yang ke soijak katan mali yang ke khla drong dat ri rok ngoi ke ba masa lama hanya langgo ngale lama pink color by white color khlayo naithola mun o khuni bung tang sabai bisang le maya sini phan ta nugo sini phan bung le maya muksine nam paina ta ani haina samai tho mun bung bo maya na muksine nam paina hi homani bono amon ke posto korma ta ba ke horni mami sungtong ta amake kangro baja amake maiksa orang ke seri tongko orang kulo namia hokhe mia yok prasak orang kulo na berama sakla
Sakla tama sunya sale. Sunya bapa tale. Sunya bapa. Tri bapa B. Ba aso kolo to tuma B. Ba nai thola. Koto sunya bapa tale aso haide. Sudi. B. Si. Nai thola. Tabok hokhe horni mairok sabayoi akungbayoi TV kisa naigra hi naitongmani gete kaisa kok sanai ang waisapro Instagram o ang basmati mai hi post khaya de saba sabai manir na okade tong hi borok muni sorole gyan kri ni gyan ganang khe ang sengra khe romani haike borok komen khai ang apro sengra khe si sai tongta bosibana si kebai hi hai series na bai hai komen ulta ulta khai mani baksa buso sanai tabok alu no bahai na alu khonai tongo do bo jar kok samani si jani kok samani ang si hai kok sabo baksa buso ba lipstick listin hawo bo haita ang bahai na basmati honlihata bono si hai hingsa dingkha tama mukha palmaya gasa borok nai sorok na asuk kok samusukya nirok bo tama paisa ya phunuk naike phunuk wita boi phunuk manole tama hingsa nangbai ba sengra samu bo siya kebai samu bo siya gosa boi serious ke de saya mwrkho goja hinba naithokjai angkhe naisirgede stanai de hai si angle bo naiya na bohai borok no ha rong wngkhe stoga musu hujuni hai thapra pok khlai bohai borok rok no puila sikang nukhanamla nirok boi hingke jalebi ho angke jalebi hoya sotojaya jrabi sima honai jrabi ma hoya sa suksing jai hai si haini bangui na basmati mai na bahai na basmati ma ho bujikha de bo janja hothokjak mansi bono si hai oini oprak nungjakbai mane mwrkho rok hinba je borok gyan ganang khe bwino comment kaham bo khaiya comment haya bo khaiya bujikha de hai siring video naithokya de hai borok naithangna hingke gyan ganang mwrkho gyankri borok mwrkho botrok hingkhe abo nainai abo honai hai si borokni bokhro khi borokni gyan sikon sijakma si borok lekha rwngthong nong chakri khailangthong ni tamo samung byabohar hai khe no swbar dam ronai mwrkho je ano honai no kaisa hoka je ano hoya no hoya gyan ganang khe bini video no nogkhe si hai si paigra amo bahai gesa kok sarma yang palang angkhe thapsuk bulai khak tong amo thapsuk bulai bo hai khagrok hai bosok sachowui narok hai bangrok si baksa buso borok hingke ani logi phasi sitwi twisi siyasa singha ani tongmung bo hai yabo sitwi twisi hai comment haya khainai sasi tongo baksa buso le tani homole hingsa nangmani bo kwlai hatama ba ang bahai tongya ani tongmung chamung joto sibo hai bosi ano comment haya khainai hai si bohai borok hingkhe ang nukphano kok bo tasadi ang bohai borok hai kaphei se naiwi mwkhango hai khiro nusubo khogoi thu khlaiwi bohai borok no hingkhe ani tongmung chamung sitwi ano comment haya khainai rok hingkhe ani bwskango hingkhe malai leha hingkhe mwkhang sanai rwya rok wngwa ko borok tongmung si sitra ba swkmala hole asuk tini hingkhe orai bulia omo kaisa khe chanai tabok hingkhe ang tabur sok bulai no thok kisa rowoi piyaj kisa rowoi song kisa rowoi sung tongo angkhe half boil thokjago do ordek rukjak khlaiwi ani bwsai si pura puri chamaya
ruksa ro nang thami thogu sak roi maro go omo haino na bolai walai no na sabai di beshirbak je ano comment haya khaine ro saodo বিশেষ খাইয়ে ইনস্টাগ্রাম ফেসবুক রকনি ভিউয়ার সংনা যে আনো মাইসনাই রমতা আমাহাই ব্লাই ওয়ালাই জাতীয় শাক সবজি ভ্যারাইটিস পর্দে পর্ব হারনো বেশিরভাগ সবাই তানি হমালে নিরাও বইনো আনো কমেন্ট হায়াখানি গো খরচখানবো খাইয়া তো যে হাইয়া হামাই রকলে যে হামাই হাইয়া কমেন্ট খাইনি রকলে বরক নিজে ফুনক মায়া বই পদ্রে পটকে ফুনক মানো হকে বরক তিরাই তো খাই থই হবাই দো হানি বইনা আমা খাই দাও সাবাইদি গেন্দ্রনি ব্রেন ওয়াশ নাই হকে বইনা যাতে দকতে কমেন্ট হাইয়া খাইবে আমা যা তাবাংহে রাবার ফ্রাবাইয়া মাসে যাহা মগান সমানতো ফুলিয়া গ্লাস কক নং সই কা আং সই বেंग সই মাংনা নং সই আমি কে কোনদিন মিলিয়া সইবে আমি ওয়ালাই ফানো বর্তং লাयो গথালাই দं लायो हाय बनि सई बेंग सई मांनाय हर बाइक हर मांनाय दै बेंग दै मांनाय हायनो बंनो जे बरो आनो कमेन्ट हाया खाइनिनो हंखे आं कमेन्ट हाया न रिप्लाय मारनाय बुसखादे आं हाय आसो तंना जर मुनै सया बरो मुनै स कम ख तंग रो कम ख मा तंग बुसि हाय आं न सुइदो हमन करे न मैना हम करे न अलखि हम करे सया के có kỳ sao vui saya mày nhớ không coi nó hẹn cái nó hạt tạt mà được hạt đi phần sinh hạt đi phần mình không có gì không anh ở đi cả thằng cho tôi nên cái hai này xác sẽ video khai ơi mistake mà nên bỏ hạt nó không anh được mà ya khle làm mà cho làm khle mà sao mình giao yêu sana suyakle thapra ro wa sabaina soddo gusti komal ro na asok no goton warning ro